mana ditoruni Badan Hukum Yayasan Godukasi Persada Nusantara. Gospel Light for Indonesia ima sada lembaga interdenominasi na masihol na humanodangi bangso Indonesia dohot barita nauli sian Jesus Kristus, lighting the nation with the gospel. Gospel Light for Indonesia sayradido lahu makubasi Juliana marhiti ulaun partodion na lahu patubuhon perdalanan ni partodiota rapon Jesus Kristus. Ragam pakubasyon ni GLFI ima para raton hata ni dibata marhata Indonesia, marhata Batak, opung online, ladies online, gospel time, Go Kids Asia ima pakubasyon tudak dana, renungan di radio Bunga Baku, podcast 20 persiajaran harga di halak Kristen Asia, nabuy mabuan habubaun ningulu marhata Batak, marhata Jawa, dohot marhata Sunda. Ragam pagkubasyon Juminar, ima Global Assembly English Service, ganu pari Minggu pukul 4 botari. Women Share Time, ganu pari Sinen pukul 7 borngin. Pagkubasyon tu akka parsikola ima VCC, ganu pari Jumat pukul 12 arian. Malam evangelisasi, ganu hari Selasa Minggu Parjolo pukul 6 botari. Bangso na pinilit, ganu pari Selasa Minggu Patuluhon pukul 7 borngin. Pagkubasyon Tunaposo, ima Gaul Community, ganu pari Sabtu Minggu Paupaton pukul 7:30 botari. Jukpangi mahami marhite media sosial, manang marhite link na ditorwon. GLFI Rade Totong Laho Makubasi. Tabe sian hami, uluan ni GLFI Padita Dr. Thomas Siswadi Sihombing MTH Dohot Sadok Tim. Horas, horas, horas. Horas jala mauliate ma di harromuna akadongas samudar Batak di acara Bangso na Pinilit. Unang mabosaroham. Bosaroha, lo terpikir taringot hamatian. Aliasin dapat Tuhan ni Tuhan taringot tusi. Unang mabosarohamu. Yohanes 14 ayat sada. Ahama jadi jehon di debata tu hita akan persia, torop do inganan di bagas di damang. Nalau maau mangada di inganat di hamu. Yohanes 14 ayat 2. Saya mulak doau mangalap hamu. Asarap hamu dohot au. Yohanes 14 ayat 3. Ahama naikon ulahonokku. Asaw nang bosaber rohakku. Hapersiay me Jesusi. Audo dalan dohot hasitungan, dohot hanguluan. Dang adong na sa hatua mai, ya sumarhite siya nao. Yohanes 14 ayat 6. Hapersiay me Jesusi. Atay ngod do pepa kukop ni Jesus diha bener silangi. Nung atung sude di patu-patuhan Jesus, holan umapapita. Nung marujung be sude, ngasay be digarar. Pasohot ma bosan ni roham. Tung unang be bosar roham. Ay ganu pahalak na presya tu Tuhan Jesus.
dang bemago. Alay, dapotan hanguluan saliling-nililing na. Amen. Mauliate ma Tuhan Yesus. Pinarade ni Gospel Light for Indonesia, manodang Indonesia marhite sodang barita naulinasian Kristus. Shalom, Horas borngin madihita tutu salu na damang dainang ng pinaribo penang marpungo di bagasan jumot. Mauliate matutu kita pasahat tu amata pardingkan basay ala dilihod do hita tiki boy hita marpungo di bagasa bornginon lahu manangihon hatani debata imanalaw gabi sulu-sulu di parngoluota damang dainang tapahohoma tutu dirita hita pukama ulaw perton dito di bagasa bornginon marende mahita sian buku ede nomor 732 pasu-pasu hami o Tuhan. Damang dainang ng pinaribo juta tu amang evangelis lekson si menjuta. Mga manami dapat tinanami na nihaulungan ito hata. Hindi matiki. Tapasada marohata, tapasaha ma parpungat di bagasa bornginot, tuadopan itu hata martang yang mahita. Puji-pujian dohot hamolete hon di pasahat nasa rohanami tuho ali jahuba debatanami. Alani denggan ni basam, alani padongani omu, hodo na mangiring-iring lakanami, bisa do pargulmiton ni ngulu nami. Yari naong salpu, tuang soni nang di bagasan sadarion. Nangtung apala, di parpunguan nami di bagasan bornginon ali Tuhan. Hosa bingdo na patupahosa na madongani ham ganup marsada-sada. Mauliate mariholi Tuhan. Alani iya li Tuhan upasatami ma tuho parpungan namion. Asa homa na mamasu-masu. Asa dinggan merdalan na Tuhan. Acara namion. Siya na mamuhay. Saha tu na manipulya li Tuhan. Asa tahu puji-pujian dohot hasangapon di guar mo sabing ma parpungan namion. Jala ganup
marsada-sada hami ali Tuhan taruli marhite parsauran nami di bagasan ho, parsauran nami ali Tuhan tinanamanangi hami di hataman non. Hosa diri mali Tuhan na mangula di ganup rohanami marsada-sada. Atong ali Tuhan, pasat kami ma inang urusi mamora na manguluho na caraon koma na mga leo bisuk di nasira. Mga leon gogo asabuy ali Tuhan. Dengan merdalan na cara namion siya na mamuhay sa ato na mangujumi. Terlumobi Tuhan, pasahaton nami manaposom ima amang padita untal manalu. Ngalaho pasahaton hatami. Koma na mamiyahi ali Tuhan na posom. Asa dohot bisuk na siya ko. Asa aha na naeng siulahonon nami. Ima lomo ni rohama ali Tuhan. Boy sahat tuhami ganup marsada-sada di bagasan bornginon marhite na posom. Alani ali Tuhan homa na mga lehon gogo dohot bisuk di na posom ali Tuhan. Pasatami masudi akan ang peralatan na dipakai hami ali Tuhan. Sudi akaugasan teknologi on ali Tuhan di pasatami matuho ho manama maso-maso asa dinggan sudi berfungsi ali Tuhan. Jala ho matong na mengurupi madongani hami aka parsidohot di acara on ali Tuhan asa dinggan mardalan acara nami. Alani ali Tuhan di pasatami ma para pungon namion dalam arpungo mahami tutu di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus. Amin. Amen. Mauliate amang evangelis election si Banjuntang. Sonari kita tangi humajolo. Ata soso-soso siyan na padirihon Gospel Light for Indonesia. Ima na posona amang Dr. Paul Chusio Bingsan Singapura diuduti muse video misi-misi bangso na pinilit. Ito na martugas nila matikin. Oras. Saya Pendeta Dr. Paul Chu Si Hombing sebagai founder dari Gospel Light for Indonesia. Saya mengucapkan selamat datang di acara malam ini. Saya sangat mencintai bangsa Batak. Semoga malam ini menjadi malam yang penuh berkat bagi kita semuanya. Horas. Horas madihita saluhut na damang dainang. Asa pa binabutohom matuhamu di acara BNP manang bangso Batak na pinilit ima na pinatupan ni Jirafay manang sodang barita nauli tu Indonesia. Jirafay songon sadarin baga na parato barita nauli nagabedongan ni gurang gereja. Alai Jirafay dang sian sada gereja gabungan sian aka interdenominasi gereja. Ya bangso Batak na pinilit ni debata kakastari doi sian barbarita nauli tinongos ni debata tu tano Batak. Ima munson dohot leman tangan sepersia dope aka uputa tutuhan Yesus. Aletung pemate nasi dari pusa di tano Batak mana di Lubu Pining tong dope tongos debata no mensen asa marhitei boy di Batolhas di pararat barita nauli tu halak kita bangso Batak asa marhite nalo perserot naman jalo Yesus gabe tuan jalo sipalua saut ma bangso Batak gabe bangso na pinilit ni di Batak. Ya bisi manang si Rimon sian benpe ima gabe bangso Batak na tarpasu-pasu. Jala gabe pasu-pasu marhite asin rohani di Batak naung mamilit hita sada Petrus 2 ayat sia. Jala misi manang siulaw ni benpe ima tolupe. Penaparjolo pahehehon persauran dia kadongan Batak samudar di bagasan Yesus Kristus. Penapaduahon patuguhon apersiaon
diganup hita halak Kristen Batak. Pene patuluhon pabarohon pasu-pasu tusadok halak Batak songoni nang tusu de bangso. Mau lihat eh. Matutu damang dainang na pinaribo pe kita udah tima musea ulota mare de mahita musea sian buku ede nomor 723 ayat 1 doro di itu ayat 40 tujolom o Tuhan. Tujolong, oh Tuhan, saat madirikon, ake mahawambar tulomo. Ngolodang, oh Tuhan, maringanan dia, dirikon dang marargabehi. Tumpogong spedison manang sonang tahir masigat tungkebau sasude olan howi utondang bedirikon togu-togu matuna ture. Tujolong, oh Tuhan, sagara rohakon, tunduk domangoloiho. Tondimi matotong margogoyhon awon, mangulahon lobon di roham. Tumpogos pedison manang sonang tahe marsigat tuntuho sasude olan howi utondang bedirikon togu-togu matuna ture. Damang dainang nang pinaribo pe salu nanadong di bagasan jumon sonari sa may tatutikina lao manangihon hata ni debata imana lao si pahasaton ni naposo na amang paditang hital manalu sayang giat matutu rohatta dohod pikirata boy mangihuti-huton hata ni debata na lao si pahasaton ni naposo na tu amang naposo na amang paditang hital manalu pinasa matiki. Oleh daman dainang tapauduk marohatta martangyang mahita. Tung mandok moliate hami tuho ali debata nami debata jahuba. Jelas huami ali amang memuji dohot pasangapo berhite de pujian lau pasangapon guarmuna badiai. Nunga dapat tikina ali amang nalamar tang-tangia kami tuhatami. Uboto jala tunghu percaya hami do yang guhatami hasitongan dui. Wasomdui sudui hami na manangihon na mga tusidot na mga ulahosa karuli do hami siapa supasum alani alemang tunglehon ma di hami saluhut na nama dohotion roha nama wasmale tumangihon hatami jala todim to di berbadia ima namang rasi hami saluhut na asa tumboy huatu si hami jala merhite gugomi boy hami maulahosa tahu hasang ako di guarmu atong aliamang pasahat ma hatami tu hami di bagasan Kristus Yesus tangyonon nami ma suara. Amin. Shalom Bapak Ibu, damang dainang, oras malita saluhut na. Bacalah seroha tukpe sosadia gudang hita nama dohoti alai anggori debata
rohana yas, rohana buka, nama was male, tumangi yohana tani debata, ido na terpasu-pasu. Iban edok Jesusi, martua mahalak nama was male, bida manang ubegi hati goran. Ai sipabusuro do nasida. Teman enang, langsung masuk mahita tuhatan itu hata, Boy langsung di-share amang bagan sematuban. Nah, perjul sehali di bagasan Borginon, di mana tepatu Pak ulang pertodion bari hite jum di acara BNP na 50-on. Hari Kamison, 20 Agustus 2025. Next. Ya teman sami tata, ima nanyanet sian sada koren tolu ayat sia. Ima dongan pangulani debata. Next. Ia terpuksi jauh di hita, nabu tangan-tangan nota damang dainang, hami jaha humma, laus tatangi humma, sian uas neruhatta sono. Sada Korintolu ayat 4 rodisia. Alaida perroha jolma odo hamu, molo adong nama dog, sisian nisi Paulus luhau. Jalan nasadaan, sisian nisi Apollos do angguang, ai ise Apollos, ise Paulus, para halado do nasida, perhatian muna gabe persea, jalaganup tuhobbar pangalehon ni Tuhani di ibana. Audo manuan, Apollos do pabernokon, alai debata do batu buhon. Asada dara jumanna na manuan manang na pabernokon. Debata na manubuhon nido. Dos do na manuan dohot na pabernokkosa. Aliganuk do majalo upana hobar tupangulaw nabi. Ay dongan pangulan ni debata do hami. Hauman ni debata. Bagas ni debatado angguhamu. So ni masahat na damang dainang nats manang hatan ni debata nabui si pau sorot-sorota di bagasan rohata. Next. Ia pat julun sa mita dihita ima a. Pat julun sa mita danggo dang jolma nagabedongan pangulan ni debata. Ya jol mata di pertibion orang lebih masonari lebih 7 miliar. Lebih 7 miliar. Jalan menurut penelitian orang lebih adong 2, miliar manang hampir majonohi 3 miliar dari guari hal Kristen. Alai siang na orang lebih 3 miliar ipe dang apala gudang nagabe dohot pangulan ni debata. Iba nadi dok ke Tuhan Yesus di Lukas 10 ayat 2a, bidang donian sisabion alai otik do anggo pangulan. Bidang donian sisabion lapatanna jolma nadong di pertibion, paduduk nadong di pertibion, imason ladang nang marhunik. Ibaratna taboto may malo di Indonesia dokon hauma. Jadi hauma ini malodung do emei ngamar hunik disabi doi. Malo di Timur Tengah mana di Palestina atar umur ada botoon gandum atar Indonesia. Kalau malo di Indonesia didahas panganota alai malo di Timur Tengah roti do ispanganon na terbuat sian na pinatupa siyan gaddum. Nah, nung nga biasa tabotoi, malu gaddumi nung nga marhunik manang di Indonesia, malu dung emei nga marhunik, nga bui be sabiyon, maka sabiyot tamay. Ito. Jadi alani namang dainang, asa takas taboto, gudang do si sabiyon, alay otik do ang pangula.
Bagian B isi samita. Ise dodongan pangulan di debata. Ise dodongan pangulan di debata. Ya donga pangulan di debata. Ima akahalak na persea tu debata mari te Jesus. Na terjauh jalan na terpilit. Gabe persidohot. Manuan dohot pabornokon. Manuan lapatan na mana burhon boni jala boni ima boni barita nauli manang hatani debata. Jadi hita mai nang persidot hita di jauh jala di pelit debata nagabe uas rohata adong gogo di hita barita ton di perbadia gerger rohata lau ma baritahon barita nauli. Itiki hita marjamita marsigorgor rohata marjamita. Itiki hudul hita manang rabdo dongata boy hita pacaria sultan debata manang barita nauli tu dongata. Ima nagabe digwari hita dongan pangulan di debata nang dijo jalan na dipilit hita gabe perhalado ni debata. Damang dainang perlu pa sa atokku tuita saluhutna ia dongan pangulan ni debata tung macai argadu jabatanon manang posisi on manang status on umarga doon siang status sebagai presiden manang raja sesara negara alai molodang rajai molodang presideni persidohot ibana dongan pangulan ni debata. Asa taboto mahape tung macai argado status manang jabatan dongan pangulan ni debata. Di sana negara bodo taboto sepiarung didokon Dewan Kehormatan. Setiap arung kesambutan yang terhormat biasanya didokma itu DPR. Yang terhormat dan dimuliakan ninna. Kalau tu hakim pe dokon yang dimuliakan ninna. Ima dipertibion. Nyatang nasalai alai dokon tu hatta dotong ikon tunduk do hita tung tu pamarenta. Hita pe mau makatai tu hakim di pengadilan dari enggak dota dokon yang mulia. Ale lo bisiani jabatan nadu menggeser debata tu jolma dada hakim, dada jaksa, dada presiden manang na perdana menteri alai manang nai sepe na olo di jo jala olo dipilit gabe dongan pangulani debata. Damang dainang malodung olo hita di jo jala dipilit gabe dongan pangulani debata laus disido hita disapon di leon tu hita yang merhite surat be sinurat toni tangan alai sinurat ni debata merhite ne sapon ton di perbadia ima SK ilahi adong SK sia debata tu hita gabe diangkat hita ganuk bersada-sada ima hita na di zona na di belit na gabe dongan pangulani debata. Asa HP demang dainang lamu taboto ma dang tol mana met HP hita. Radi pertibion bodoh hita dianggap kere. Pengen jil dulu sorok kepeng dinin na. Ya sasa saja memang. Bisa jodoh songoni. Apalagi mun saya mau lamar Honda iba, Honda niba pe Honda second. Kalau mun saya put surat tenda di dalan, dia doh ninna. Bisa jodoh. Ale taboto madamang dainang yang boleh bata mamerek kita dan sesongoni ibana mamereng bohado ibana tikini tikki disapun hita gabe dongan pangulani ibana iruna perlu botot madamang dainang asa hape gabe tetap hita marsemangat tetap hita rajin tetap hita marasni roha maulahon parbaritaon ima nabanabur tupanabur manang napabornokon tuaka dongan pangulasian debata ima napabornokon. Alhamdulillah bisa mandainang panabur lapatanna namanabur hon bodini injil manang bertanauli tuaka dongata. Marhite sharing berbagi hatani debata. Marhite marjamita. Marhite muse napabornokon ima melalui tangiang. Mangapoy-apoy dongata. Pasingot-singot dongata. Pabeta-beta hodongata
makita hita nasida asa bui dohot manang persidohot ubege hatani debata. Jadi moladong dihita roha na was malay martangiang manang yakon akadongata di Indonesia dilihat pertibion ipe di guari doi napabornokkon isarana rupani napabornokkon molodung ditabur bibit manang boni perlu disiram pakai air ima napabornokkon. Molodung dipabornok tanoi madabu matusi manang dipamasuk matusi bibit biasana molodung dorohanai rohana napu laos itor tubuh do boni sosoni mitara mangdaina gudang do dihitanian nagabedohot situa manang pendeta manang prahangir manang pengilis ima hita akan madaburhon boni hatane debata alai tong do arang dongata dang apala persidohot nasida tusan-tuson madaburhon boni alai adong do nasida bahkan muse olo disipata natimpang setabi sangap nasida ala cipatna dizabudo ala si pertangiang ima tartaringot tu nagabe pabornokkon tanoi manang rohani aka nanang begiatani debata. Hoy sedang mendokot Tuhan pergugoi maka dongan ambe pengincil. Tuhan pergugoi maka mampandita aka prohangir aka ise panaposo mali Tuhan parato bertanauli. Atung leon ma Tuhan tu aka jolmai rohana mawas maleninna. Dibagi hatai ali Tuhan todim di perbadia malehon ma asabui mangalehon gugun sida mangalapati hatani debata asa dia tusiat hatani debataninna iba warna pabornokkon tamang daina pabornokkon amalo disuan buni di tanuna kuring hape danga dong bornok maul doi gabe mapultak buni maul doi gabe tubuh buni maul danga dong na pabornokkon jadi tekas sudah taboto ima dari rukun ni manuraton si Paulus manuraton ibana manuan alai si Apolos donganna napabornokon Paulus manabur hoboni manang bare-berita nauli alai madasda si Muse si Apolos kerjasama halaki dos do upani di depata tabering mamusia na manuan ima na manabur boni atani tuani na macam tahun na parato barita na uli itu dengan jolma pabornokon ima na madasdasi na pengoton hatani debata tu akadong ata jolma. Next nomor 2 apa bagan iya tabering mamusia bahasa pola adong jolma dengan panggulani debata jadi dongan pangulani debata ima nagabe boy do honon tira pangurupi ate malo taruh pangurupi gabiaru masih kusukun ana wado aina hurang guguru tuhani na sutuk do wasona nagabe pola mahape pakien na jolma dongan na lao saulang damang dainang dang na hurang gugu manang na hurang wasoni tuhani ubah na dijowi hita jala dipilit gabe dongan na pangula daun alai balik sata he asa marhitei na rijo jalan na dipilit hita dipaturi debata holong na itu hita laudalan na pasangapon hita ay holan hita jolma do narito pa debata na mangulu na adong terdina yang gua kadurbia manang binatang tung suadong do terdina suasong ini akka sesuanan manang natubu akka duhut di tanon dang adong terdina alai sian mulanai de kita di topa debata di leon tuita hosa ngoluan di leon tuita todi asa marhitei gabe dongan na hita dongan na sangap dalam marhite hita na papuda todi daging ta do todi tai petong boy pasangap pon debata gabe debata tai marsangap dingoluta alani do namang dainang sa tunga herong gaberong dita sukun-sukun ay nawado tutu
Ai bo ada tu moloso olojol mai madongani debata mangulahon siulaonna na hurang gugudu debata dan songoni damang dainang daw. Alai alani holong di debata tu hita patuduh na holong nai di jauh jala di pelit hita dalam na laos pasang apok kita. Gabe warung mahita utusan na manang mitrana dok di bahasa Indonesia dongan na saulaon pararat baritanuli asararat hari jauh di debata di pertibion ay molorarat hari jauh di debata di pertibion laos gabe gokma hamuliaon di debata di pertibion. Next. Nah patuluhon di dia do mangula dongan pangula ni debata hita dongan pangula ni debata di dia do hita mangula rada mangdainang hape sudi do hita maboto ate manang sudi do tahe ya malu mangula di guari mai di hauma manang di ladang di hauma biasa tanona bornok doi manang tanona marai moridok musi di kobun manang di ladang adong do ladang manang kobun na koring tido ala malon si susuana tong lobi denggam mamuse tubui molo di pabornok manang disiram. Jadi iya dongan pangulan ni debata manang hita nang dipilih jala di jo debata gabe dongan pangulan ni ibana mangula do hita ima namana burhon boni dohot pabornokon. Dia mai ima di hauma manang di bagas ni debata. Di ayat siya di dokon hamudo hauma manang hauma do hamu dohot bagas ni debata. Jadi jemaat manang ruas ni tu hatta na di Korintus di guari tu hatta do imarite si Paulus na manuraton nagabe hauma laos mangula do si Paulus dohot dongan na disi imana marhite di patureturi si Paulus do jemaat manang ruas ni tu hatta na adong di Korin di hati hai tahe adong perselisian adong perbada-badaan ima ala adong terjadi pangulatan bahasa Batakna pangulatan tok alai malu bahasa Indonesia iguari mai perpecahan adong dihalaki pengelompokan ima pergulatan guarna au sipata inaraku adong do penyang dihamili nama botol lapatan di pergulatan inaraku ala di do hupijam musa sipata dokon pergulatan damang dainang di bahasa Batak ala di bahasa Indonesia ima perpecahan ala do kunasiri hati hai yang guhami sisian ni siapa polos do yang guhami sisian ni si Paulus do yang guhami langsung do sisian di Kristus ini na. Jadi gabe adong dihalaki pengotakan ima guarna di bahasa Batak adong pergulatan ibadah do Paulus belum berpikir hamu songoni manang mula makatahon hamu hata songoni sisian ni siapa Paulo seduau sisian ni si Paulus seduau ada hamu natahe berpikir gabe merhiti hajol maun yang na berpikiri sian pertudion alai sian perjol maun do manang sian perdagingon yang dihalam mohon debatasi songoni terusan nada mangdainang dihitape adong do hita sian HKBP adong sian GKPI adong sian GBI adong sian GPDI adong sian Presbyterian adong sian gereja na asing alai dang dihalam mohon debata molopola pe gabe dohot hita mandokon yang gohamida asal boto hamu sian Lutheran doham ayang gohami dak songoni karismatik dohami mula hami marende to martoba dohami dah songok kamu
damang dainang muladong do mando kocongoni kurang denggat doi di adupan di debata. Jala pergulatur doi gabe patupa perpecahan dihita akka ruas ni Tuhata manang akka anak-anak Tuhan. Atong buado ape asa marhite jami taupe tapadau ma akka sisongoni. Ido alana Rosi Paulus marhite surat naon tuhala Korin asa mangopoy na sida ale hamur ruas narong di Korin. Muba marohamu unang berukon hamuna nagabe sisian ni siya Paulus doaw. Unang berukon kamuna yang guhami sisian ni si Paulus dohami. Unang berukon kamuna yang guhami sisian ni Kristus dohami. Daw ay au namanuan si Apollos namaniram tudo suduhami ala yang kono perlu ima debata na mangalehon manang namanubuhon budi. Nah itu namang daina. Next. Nomor 4 pabagam tanda-tanda dongan pangulan di debata. Ay sunari tahita mo tabereng tung macegudang dosol mari pertibion di bagasan Indonesia nang di luar negeri pe arong nama dokon yang guhami dongan pangulan di debata. Kalau bahasa Indonesia, kami ini adalah hamba-hamba Tuhan ninna. Mabanggahuman dokon hamba-hamba Tuhan. Ya, 2 tahun na salpu, Roma marlima halak tu bagasta, manang tu jabutta, tu parmunangan. Di buwan idahan doh jagal manuk gudang, di dokon amang, yang guhami, dongan pangulan di debata duhami, dongan pangulan di debata Jehovah duhami ninna. Sambil dibuka ma makanan non, sambil ma itu disamitai hami, dan adong jumbolo pakai tangiang. Saridoko manasida akadongan pangula ni Jahubaido ninna. Hapedong hutangi-tangi hatanai jalahujaha bibil nai dang bibil songon bibil tanatikos. Jala Jahuba nari bertahun nai pena dang Jahuba natikos songon natatusi ima debata ama anak dohtor di perbadia. Nanang pasatami di si damang dainang kita salut na ima di pertibion macagudang col mamakatidakon iya diri nai dongan pangulan di debata. Dongan pangulan di Tuhan. Ada buado kenyataan na Yesus si madokon tarida do hausia parbuena. Bodo tauzi. Malatikos do ni zamitahon na jalatikos do di pananguluhon tohoma tutu. Dongan pangulan di debatadoi. Ale buahado di ngoluna. Boido damang dainang laos tabereng matotong merhite kriteria na hubahan di toron. Ya tanda-tanda dongan pangulan di debata natikos satia toktong tu debata tung ahape na masa di ngoluna. Dang muladong na bernit manang na persuk manang na pait di pengoluna itu ditarikot Tuhani. Taksong ni. Amo buri to imada mana dikut Tuhani sa petuna mate ibadah dang mulak dang natohodo pei anak ni debata. Dang natohodo pei gabe dongan pangulan ni debata. Dang tohodo pei. Alai dongan pangulan ni debata biasana satia toktong tung ahape nagabe terjadi di ngoluna. Detikia dong las neroha madok moliate tu debata. Jika dong pihasusan totong prosea jala marpangusadean tu debata. Tung penian sipatolo bada butu dosa alai torhatop domuse mulak tu debata jala satia tu debata saleleng ngoluna. Imata dana berjolo. Dapat 2 hon muse toruk rohana. Toruk rohana manang serep rohana. Tudos mai songon aik ate. Di halam debatado hitaon songon aik ia aik saya mangalului dalan manang inganan na tordo. Ngahukum alami, ngahukum siya debatamu ni. Sudah cairan manang aik saya mangalului inganan na tordo. Nang hita pada mang dainang malotohodo hita nang ditakup debata
Nang di jauh jala dipelita gabe pangulan ni debata, dengan pangulan ni debata, ikon bodo hita gabe na toruk rohatta. Dan gijang rohatta. Di Bibeli, di sosohon Yesus do, asa toruk rohatta. Jala yok musetahe nang di padan darubi pe, manang nai siya halak sigijang roha, ikod do madabu. Jadi mologijang rohana gabe di patoru de batadwe. Alai hita na toktong patoru rohana. Patoru rohatta hita sa toru-toruna sa pedang boy be hita ditorui manang di patoru manang naisepe. Marodung hita songoni atong gabe patibboon ni de batado hita. Di patibbo sangapta, di patibbo harga dirita, dipatibbo akalan na asing do petu hita nang akaodeng pe boydo dipatibbo de bata tuaka halak na toktong toruk rohani ibana toruk rohana alani demang dainang hita tong songon dongan pangulan de bata tung dihagia tor rohani de bata do asa hita pe si toruk rohata saleleng molutah ala tumpe gabe tubu boni hatani de bata de rohani do hatta jolma ala tajamitai ala tatangyakon taimot ma dang boy i hagi jakonot dang boy gabe do konta ala na aro tong marjamita disi jago au kan begitu jago jamita kire-kirong kan jago au kan be damang dainang dang turo hita mande kocongoni mula dong hamba tua mande kocongoni si panggarong doy si panggarong dah boleh si panggarong selanggarong do si panggarong molo pola mandokon jago jami taktikan bereng manakino mantap pia kan ninna imana pati budirina dang napa toruk dirina i damang dainang debata jahuba do debata ama anak do hotel berbadia do si pati boota aliang gohita do ikod do tapatoruk rohatta tacamitai akadong atta jolma gabe di jalu Jesusi alani debatado na madubuhon hatanai di bagasa rohana sida tatanya kojol magabi malum dang alani jagot tay damang dainang ala debata marhite huasona boina sida datatanya kuni gabe persea gabe di jalu mujijat debatado na mangulahuni perhiteyado yang gohita alani hape nian boy meta song si Paulus asatado ayang guau hape dada be au saping na mangulu di bagasanau ala Kristus Jesus nang mian nang mangulu di bagasanau ido ngoluku dalan dohita manang perhitian dongan na dohita dongan pangulan ni debata ala ilas debatado mangulahon berhite Jesus berhite tadi berbadia nang mian di bagasan hita na patulung musema na perlu hita marsiurupan di bagasan holong marsiurupan di bagasan kolong. Hita song pangulan di debata adong parjamita. Nadi bamuse adong pertanian. Nadi bamuse adong pengajar. Nadi bamuse adong pemimpin. Damang dainang ahape karunia manang si basa-basa di debata tu hita songon tongan pangulan di debata hita tahalas sommai. Alai di halam debatado asa marhite basa-basa di debata tu hita totong boy mangrubi akadongata. Udang dojol mamalo perjamita. Alai molo martangiang jepek-jepek. Ope boy mau diurupi donga pertangiang na memiliki manang na adong basa-basa ni debata tu biana gabe si pertangiang na boy leleng. Adong musena asing gabe pengajar ibana gabe pengajar belum mengajar ibana tung macati todo manat jala tung takas sudena ala modelo kemarjamita dang aparatusi jurusan ibana ala memang ibana dipilih debata ima gabe pengajar arong dosongoni ala ni hape loasma mengajari hita asa tambah malu hita lo asma pertangiangi manang yakun hita pe perjamita atong ikon delu asalaki do manjamita yalaki asa hape molo hita akka dongan pangulunnya debata
ikon marsiurupan berhite karunia manang silih-lihon ni debata tu hita sama hita tulungatta asa bu hita lambar gugu bu hita sada lau paraton bertanauli gabe paraton hasangapun ni debata di pertibi dukun ni muse toktong pasangap debata marhite pangulauna hita songon dongan pangulan ni debata ikon bodo di bereng dongatta ikon boido di hilala dongatta ikon boido di saksio dongatta namar sangap debata marhite pangulauta nalau hita melayani marsangap debata nalau hita marbarita nauli marsangap debata lau hita mabahas seminar marsangap debata ahape na taula di hagiot debatado asa ikon boy matongi saluhutna marhitei marsangap debata. Amolodang marhitei bugawara doan non gabiadong parjamita molodidok ibana dongan pangulan di debata. HP molota amat-amati tapar rohahon tabereng-bereng pakatayon na pe dang pasangap debata. Mama kepehian na pe dang pasangap debata. Cara berpikir na pe selalu Victor, manang pikiran kotor. Kotik-kotik selalu marsura-sura akan narotak. Marsura-sura, angku dorwat pada sonon doi. Angku apa na ngadi benci ibana biau, ngabi gini be. Ngatung dia be. Begitu-begitu. Itu namanya Victor alias pikiran kotor. Jol masih songoni pe dang natohodo pe dongan pangulan di debata. Aliang godongan pangulan di debata berpikir ibana dang be sekedar berpikir positif ale lobisiani song Paulus mandokon atung ise masih boto pikiran ni debata ale hurok matuham yang gohami uboto hami do pikiran ni debata damang dainang molota persyai hatani debata jada tapanguluhon berhitaipe ngatong behita berpikir son pikiran ni debata. Ido Paulus madokon berani ibana aise mau boto pikiran ni debata alai hami madok au madok yang go hami berpikir do songon pikiran ni debata ninna ala dihapersyaya tani debata jana diulahoni ai hatani debata buah pikiran ni debata doi. Next. Nomor 5 mang began. Mandapot upado sude dongan pangulan di debata. Tung suadong di pertibion nang diangkat debata gabe dongan pangulana alai di pasok busaping. Dang adong dongan pangulan di debata na di pasok burapar sampai mate. Dang adong tanggung jawab do debata molo diutus hitam manang deluas kita mangula manang gabedongan na pangula panginjil parjamita partangiang apa seminar do takanasin pena tung di parohaho debatado hita gudang ayat tahe naho bartusi tiki malayani hita manang di dalam nanang di mobil pe idokon debataso non idokon Jesus manang naisi halak na mga lihon minum agi sautik pe tu akan naposoki udok matuhamu tung nasujadi mago upana lehonok kudo upana tu ibana ima malutung di lehon akan naposoki manang dongaku pangulai minum nenna alani damang dainang hidapetong jamita honot tuturangata azariot tado kadongata inatata nakota pe asamolorota mueta pe talehon minum mudarong jol mana persia tu debata apero tu jabutta molo talian minum dang nagabe bolong wah nakinon kulian kopi sagala 5.000 dang pola songoni dang hitung-hitungan hita disi ala puasa tung suadong namago idamang dainang tang pula sakalas tahe Yesus mandokon tung saotik pe adong ngalihon minum na posoki tung somago upana ibana ninna
Asa ngape damang dainang takasta boto. Nungat tunggudang hape nuan upatta siat debata. Nang upatta peri bertibion di leon debatado. Ale lubisiani pe upatta pe non dung kita gabetu surgo macai balgado siat debata. Dos do nama nuan dohot na paburno kosa. Ale ganup do nama jalo upana hobar tu pangulon nabe madapot upado kita saluhutna. Yayat uwalui di surat si Paulus doi. Naikot do hita mendapat upah. Si Paulus mendapat upah, si Apollos mendapat upah, Ibu Lince si Obing mendapat upah, Untal Mandalu mendapat upah. Sudah hita namang dainang. Nasawa agwara dupe. Sudah hita na persidohot begiatan di bata. Dohot mangudah usah. Nang dipilih di bata gabe dengan pangulan di bata. Sudah hita mendapat upah siat di bata. Upah di pertibion dohot upah muse dung masuk kita tu surga sogut ima tupal hanguluani. Next, panopon amang bagan ima damang daina so na panipuli anong bodo mo sa tabahas di suku-suku dot alus. Di panipulion hubandison iman bersadat gabirongan pangulan ni debata dang alani hagiot ni rohasabing. Di pertibion adong dona madokon dongan pangulan di bata duau pandita duau penginjil duau napesoni tuani duau ninna alai debatado botoi kalau tohoru nang di jauh jala di perdi debata ibana tohomai alai joloma nama dok sisongoni hape dang tohoru di pilih debata ibana dang tohoru pena ibana di jauh debata jala di pilih dang totu ibana gabedongan pangulan di debata alani do gabe dongan pangulan ni debata dang alani hagigiot ni roha sabing alai paju tohot pamilitan ni debata doi. Dapat dua hon hita akadongan pangulan ni Tuhani manang pangulan ni debata ikon satia toruk rohatta unang tahagi jakon. Kalau tungadong peri hita jabatatta gelarta pahiata artatta hepengta ahapi taboto ma nasya di batadwi alani hape toktong mahita setia jala toruk hatta jala mangula di bagasang olong ni Tuhan. Petuluhon kita dongan pangulan ni Tuhan manang dongan pangulan ni debata marhite na manuan dohot na papornokton alai debatado na patubuhosa alani do tung suboi hita hagi jakonotai tung suboi amilota suape hape nang dipatubu debata noldo hasilna malota suape hape dang dipabornok jala dang dipatubu debata noldo hasilna atong kita hape na manuan do tama perkosa dang apalai hape na perlu ala debata manang tuhani na patubu hosa ido hape na perlu napa paton dilo debatado upa tudongan pangulana hobar tu niulo na niulo tabi ala ni damang dainang na pinarsangapan saluhut na hape hita nang dijo gabe dongan pangulan ni debata di pertibiok pe hita mendapat upa sugut pe di surgo mendapat tupal hanguluan gabe upa di hita. Songoni masaat na damang dainang jala langsung ma idok roha pinasahat ma tu inang ime muse asa inang ime non mangalehon tu amang na manguluh kita muse tu suku-sukun dot alus. Mau lihat ya? Di unmute Joinang. Inang ime di unmute ya. Ima tutu nung ngahita tangi hobe ahata ni debata ng pinasahan ni na posona di baga sa Bornginon ima ise do dongat tapangulay alania hado hita boy mangula di porla na dilehon ni debata di ngulutta
jala ahado labana dihita na mangula di ulaw ni mangula ulaw di porla ni tuhatay imatutu damang dainang sonari margobar majolohita asa adopsi ingotota di arena negro tu namar tugas ni Leo Matiki. Mau lihat teh nang ime? Oke, tu amang dodainang asarap margombar mahita, rade ma tu amang dodainang, lau membuka kameramu. Ya lau nang lupa membain reksan lope nararai songonon. Oke, mantap. Buat masyanon, sada dua tolu. Oke, mau lihat tema tu amang dodainang, upaula kami mah tu inang ime. Mau lihat tu namar tugas nama buat nang mabuat gobar sonari damang dainang nunga hitatangi ho tutu hatani debata imana ang pinasahan ni na posona alay ra adong dope na sulod di bagasar rohata sulod di bagasar pikirata hado nang pinasahan ni parjamita di bagasan bornginon mungkin adong na nagabe suku-suku di bagasan rohata sonari sa mahita tutu tu bagasan acara sukun suku-suku dohot alus si manalaw diuluhon ni naposona amang evangelisti gortobing tu amang evangelisti gortobing pinasa matiki. Mula tema di tuhata, mula tema hitana pungu rison, nunga tatangion na kaningan jamita siyan na posona, alani dipangido siya kita, mula dong na solot di hita amang inang, bedo ita suraton sukut-sukutai na adong di bagasa jumon. Dipangido ma di hita, boy ma di suraton, ima di chatroom na adong di laptop tahun. Mulai tema di hita, mula sarong dope amang inang, sono nadong amang nakaningan hatan itu hatta, macai luar biasa do amang, mungkin nunga takas, nunga macai uli, ali di paiko mamu sekita, sono namang syukur-syukur nih. Do lapatan ni, dongan saulaun, dohot debata, di pakobasion, dohot di ngolu si ganu ari. Baik, jadi melihatnya di amang Stigor di damang dainang nara di manukun masa takas na kinawan suku-suku ni ahado labatan na nagabe dengan panggulani debata ya ahado lapatan na nagabe dengan panggulani debata na damang dainang nakinon nung penabutohon alai nama dasi mamuse asatung takas terdap jalan alnal ala memang holan jolma do di top debata nomor todi. Jadi debata do nama milik jolmai gabe dongan na saulau dongan panggula di debatanin na. Nakinon ngapin orang dari senuraton ima molo jolma na persea olo di jo jala dipilit debata gabe dongan pangulani debata imana setohona gabe dongan pangulani debata mangula aha ima gabe dongan pangulani debata mana burhon buni molo di perikopon didok disi nagabe mana burhon buni ima boni ini hatanya debata benih Injil ditaburkan boni ini barita nauli ido di pasahat tuduhan jolma asa persia jolma itu Yesus jala asa jalo Yesus gabe Tuhan jala sipaldo di ibana asa merhite molo olo persia dot majalo Yesus gabe Tuhan jala sipaldo di ibana di garar madusana di topot madusana gabe di ban mai bana anak ni debata
Nah itu. Jadi debata memakai jolmai lau pada ratun hari jauh dari bertibion mendat isi debata. Pada isi debata. Nian ada orang so nakuk lu beji sesuatu gijang di kitab Matius pedokot do di pasal 20 lalu asa jolma sisian nai manang na persiai lau tu lihat pertibion mambari tahun barita nauli dohot hati gorani jala dohot madiri nasida di bagasan gorani debata ama anak dohot di berbadia asararat barita nauli asararat hari joni di barita di pertibion itu jadi mulai dok nak kinon hulangi muse aharu lapatan na gabe dengan paulone debata ima jol mana persia na jino jalan dari pelit debata na di sahap pun gabe dengan pangula lau menaburkon boni asa tubuh boni iya tong idokon nakenon di tanah bornok ninna imana maniram artinya maritangyang jolma gudang mertangyang madasdasi ima pabornokon asa bui tubuh boni ale boni di soni dokon dang apala boni suasuanan malo biasa ita menuan nian boni doi alai malo di dalam hari joni debata di kuari mai boni ima boni ni hatane debata manang barita nauli aido jadi akajol mandari bertibia petong gabe di kuari do diat na asing song nakinon kitab Lukas pedokon gudang donian sisabion ninna gudang donian sisabion ale otik do anggo pangula bahasa Indonesia banyak jiwa-jiwa yang akan dituai tapi sedikit penuainya gudang donian di pertibion na superserio periode itu debata ale otik do par barita nauli naulo manaburhon boni ni barita nauli na ima demang daina alani do dipilit debata jelmana persiai jadi perjun sehali dan otomatis langsung ibana gabe par barita nauli perjun sehali ikon persiedo jale-jale Yesus gabe Tuhan jale si palua di ibana jol anak ni debata do ibana tung anak ni debata ibana baru mamuse terjudo ibana gabe dongan pangulani debata olo di ibana di jo laus di sido dipilit di sahapon debata ibana gabe di lehon matu ibana son SK ilahi ido nang pesuarong SK seperti bion alai son sada anak ni debata nang persia tu debata ibana merti Yesus alai saya was rohani ibana saya gergir rohana pasahaton bertanuli tu akadongan colma open yang mendapat eskado on sian debata soni mana bu pasatami amang evangelis Tigor molate mama macai luar biasa penjelasan nadilian amang tuhita jadi boy madohonon lapatanna dengan saulan ni debata kita berarti kita sendiri dang mergogo kita artinya ikut Tuhan itu mangalun hagugun asabu kita ulang nah padua namang adong museng songono didok buasa dihodolhon si Paulus huriai buasa diodollo si Paulus huriai hauma ni debata jala bangunan ni debata ima amang baik boleh hati mang bahasa Batakna satu markas kan kondisi yang bangunan gabedo kondisi bagas ya iya bagas jadi bagasi jabu lo batanna nah asapatiko samangda aido hauma morol sirikalang di guarimon juma morol tanami hauma aido hauma manang juma ima ladang namaraek biasa disuan di si ido jadi memang pertibion di ibarat tumaison ladang manang hauma nah tu buma disetong nya on suatu konotasi do on ido jadi hamu ni si Paulus hata hamu di si ima turuas na dong di Korintus jadi jemaat Korintusi di guari hauma ima di si nang tubu do malodok hauma di si matubu di si arong di si inganan ni mai biasa na ido alai hati hai
adong do hasisi ga dihalaki. Ibana na kinon hopat orang adong dihatehai pergulatan. Pergulatan bahasa Batakna alai bahasa Indonesia perpecahan. Alai rukun nasida yang guhami golongan sian Apolos do. Anggu hami sisian isi Apolos do. Anggu hami sisian isi Paulus do ninna. Ido, gaberang perpecahan. Gaberang tabu perengundur dihalaki kini alana adong perpecahan mana pergulatan. Nah, iya demang dainang. Jadi bahasa dia dulu si Paulusi ala memang kenyataan na do tohodoi. Nagabi halaki do haumai. Gabi halaki do siulaun ni akka pangulan ni debata. Si Paulus do si Apollos pangulan ni debata. Lalu nasida tu si mangula. Alai dum ditarikon nasida huta koren i do ruas naron di Korin dung mulak nasida turum di boto nasida mga adong di sipargulatan arong perpecahan alani i dalam namangula pature-turehon ibarat na humakan ko jolo diobak di suwan di baboy asa dengan tubuh eme. Jadi songoni do tutong asa dengan tubuh partodion di halak korini ibana di ban si Paulus suraton. Jadi dalam namangula doi pature-turehon pauliulihon partodion di ruas narong di Korin ibana diodolhon hamu ruas ni Tuhan na di Korintus asa di boto hamuda hamudo haumani Tuhani jala hamudo bagas ni Tuhani hamudo haumani debata hamudo bagas ni debata bahasa dokun bagas ni debata diayatani dokon bait Allah ninna bait Allah mulai dokon bait Allah berarti debata maringanan di bait nai. Mulai dokon bagas ni debata maringanan di bagasi. Bagas bahasa Batakna molo di perikopon jabu. Artinya rumah tempat tinggal. Nampi adong artinya asing, molo bagas ninna adong penekanan bagas. Mulai dokon bagas dalam. Ima bahasa Batakna. Ale molo di perikopon dang marlapatani dalam dangi dang bagas di si lapatanna jabudo manang inganan siganup ari dot na marlapatan bahasa dia do si Paulus halaki bagas ni debata ala maringanan do debata di rohani jolma na adong di Korin taboto manggo halak Korin ngamar si tutu be gabe anak ni debata alai memang sayang si tutu nang penongliling na sida gabi anak ni debata alai maul na sida nakok tuha maloni do tuha bisuhon gabi liling na sida songon poso-poso gabi poso-poso ni debata ala jujut na sida marsalisi jujut musi martotang jujut musi halaki terjadi perpecahan adong musi percabulan adong musi akka na asing na ido alai nak pesongoni doktong do diulah si Paulusi dohot dongan nasi Apollos marhite nama basurang jala jujut doi dikunjungi manang disupai lama mudai mancamitai dohot manang yakon ido alasan na amang ibana pada diudul honi ido jadi asa takas mata boto ayanggo cemat manang ruas nari Korintusi haumani debata doi jala bagas ni debatadwe. Si Paulus dot si Apollos. Si tutu dongan pangulan ni debatadwe. Ya dongan pangulan ni debata nunga dimiyahi manang diurapi. Dilehon gugo, dilehon hikmat manang bisuk sa debata. So ni mamang nabuhi pasat tamin. Morate ma diamang nanunga patariason suku-suku tu hita. Jadi molo adong dihita dipangido majo dihita na adong di bagasag jumon manyukun amang padita tak bearong na urang pas pangetu syota asa tapasaha tu amang padita tak. Molo so adong dope jadi napatuluhon amang adong sonon ninna sonon amang bohado hita bekerja sama do debata man
mana burhon dohot manuaton haforsiaoni di portidion imajo amang nah Baik. Dapat tulis sukun bohado hita boi bekerja sama bekerja sama nih. Ya, artinya rap mangulahon. Bekerja sama rap mangulahon. Damang dainang songonon bacarana. Takas pe banyak kondisi di ban si Paulus. Si Paulus namanya berhubungi. Lapatanna si Paulus pasahaton Injil kabar baik manang hatani debata tujolma manang turuas. Dungi muse Roma si Apolos maniram bahasa Indonesia, bahasa Batak mabornoki. Artinya mabain aek asal limbab tanoi. Kon suatu ahadon ilustrasi alailas tohodoi. Molo tanoi tuladang molo dison rohamei. Hami ulang muse mangda. Molo haumai ima songon inganan manuan. Yakinon madokon si Paulus imana manuan. Manuaton mabaritahon barita nauli. Dungi muse si Apolos namaniram mangaiki pabornokon asamura tubuh bonii di rohani zolma. Dungi muse tuntakas do jokon si Paulus alai yang guau do si Apolos dos dohami. Dos do panuan dohot paniram alai tung debatado nama alehon pertumbuhan manang nama nubuhon ninna debatado nama nubuhon molo diladang tapi akun boni semisal jagung dungita siram dung saminggu iba nama putak manon debatado nama nubuhon ni songoni do on amang. Ya, si Paulus manuaton mabaritahon, si Apolos mabornohi, makitahitai, memfollow up muse, menindaklanjuti, ima pabornok-bornokon, pasingot-singoton, madas-dasi, ima bahasa Batakna. Tahun yang nerakku si Batak melurukkan nang madas-dasi, Batak yang itu si Ramandai nang nerakku. Alanakah bahasa Batak totok namanya. Panal-nalhon madas-dasi muse, mabeta-beta muse, nah itu. Ima dalanna dohot marhita tangiang. Tuhan, tumbahin mana sida Tuhan mangatusi di hatami. Nah, ima na pabornokon. Jadi hatani debatane bini gine sidai, gabe tubuh marurat dalam berperbue di rohani akadema begi. Ido. Marurat dalam berperbue di rohani akadema begi. Ido ibana. Ima ulah unusian debata manubuhon. Songoni dua mang. Kerjasama ni penuan paniram dohot na panubuhon songoni macarana. Dilihon debata bisuk tu hita songon dongan pangulani debata. Dilihon debata tu hita miak. Sudah hita ni debata, sudah hita dongan pangulani debata nunga dimiahi hita. Dimiahi labatanna diurapi gitu. Bahasa Indonesia teh umur bototta diurapi. Dia salut na hita damang dainang nunga anak ni debata behita nunga marodoh do hita barita nauli nunga be hita dengan saulaun dengan paulan di bata naun dimiahi dilehon gogo dimiahi dilehon bisuk ditugu-tugu diuluhon soni mamang carana. Jadi nadeba manuan nadeba mabornoki manang maniram alai debatado na manubuhon oma kerja sama na ama sono macarana molate Mulate madihita mungkin macai tikos tuhita mularong dope dihita na manyukun ado kita na mungkin solok dirohata mungkin tapai mama museng ya darong museng paupat to nama didok dison mungkin hampir sama ale sangat berbeda mungkin jawaban na mungkin boleh kita tanggapi didok sono nama ahado ibarni namangula di debata dohot namangula rap dohot debata ibar labatanna perbedaannya hasta kata boto ado ibar namangula di debata dohot namangula rap dohot debata baik
Akhirnya tiki-tiki silang waktu itu. Mangula di debata, mangula rap dohat debata. Mangula di debata, apa masih berjurut bahas. Ala dua topik online. Mangula di debata. Moro mangula di debata, di dok roha, sudena taulahu ni, hobar tuloman rohani debata, na mangula di debata do hitai. Isarana rupani, molo mardonga pehita tu tetanggata, taha holongi dongatai marhite holong ni Tuhan na adong dihita budo goaronon na mangula di debata. Moro tabereng dongata muse dang persire betu Jesus. Dungi tajupai dungi muse tapatariason barita nauli tunesida. Ope goaro don na mangula di debata. Jadi sudah na taulahon na hobar tulo na tulo menruhani debata war doon mangula di debata. Alai mangula rab doon debata artinya ya rab debata kita mangula hocah dang merhite daging. Jadi gudang dojol mangula mangasahon guguna on guarna mangula dang rab doon debata. Gudang dojol mangula alai dang di peduli debata. Kolan alani hamaloon na gabi hamaloon na di bajolo. Ibana dokon di podani Raja Salomo menang di Amsal. Janganlah engkau unang mahomar pangsadian tu diri sendiri ninna. Jadi menojol mamar pangsadian tu diri sendiri, mana mangulahon dan mangulahon non rabdoh debata. Alai disambung musai ayati alai marpangusadian mahoto debatasian nasaroham asa ibana patulusun dalam nuninna. Nah, jadi kita petong mau marpangusadian tu debata kita mangulahon sada ulahon marpenuku kita tu debata Tuhan. Ture do sulah no kusonon. Melo taboto do i nungature sesuai dengan firman Tuhan do tatani debata. Ba taulahom mai berita persiapta dari ruangan debata kita. Jadi pasti di ruangan debata. Ibana sona detai nama dokko di buku de debata bandongani lau mangula launmu debata baik dongami debata baik dongami ayo dia alanya mandaina la so do dihita suku pa batonon so do dihita asa adorang so taulah du pesa daulaun tasuku jodo rohatato moluhulahun sonon gabi tahu hasang pun di debatado on las dorohani debata moluhulahu cuconon tasurah jotong torohatta molu bahasa karona na jolo idokon sonon jolo bila ingin baju hacing ni bajumi asadokon hatam ninna. Jadi kita piatong pui mata dokon ada orang sautaulah di besa daulaun tapi kiri jo Tuhan molo hupain sono molo bertindak au sono Tuhan cocok doin jolonita to molo artis dunia manda kocongonon unang antuk kamu damang dainang dah unang mantuk sebelum terlanjur pikirlah dulu. Ada orang sautaulah tapi kiri hojo marsangat do debata bolu hula hono marsangat do man ngadang lo moro rani debata bolu hula hono nada mang dainang au gurang dojol mama do kunau nekat mamangi ninna idok kunau nekat ale menurut orang nekat nah huboto do ulauni ulau toddi huboto ulauni para seroha di debata huboto ulauni tahu pasang apa debata dia terobos ido atik pe kadang-kadang adong doa kemadokon bah manekat tu dua mangnya teninna indah waktu begasan menurut tu dua mang nekat orang nekat berani ala au sadar doa songon dongan pangudan di debatan rak itu dang nagabe sepangkaro daun nah huboto do ulau tebdi utrobos dang pikir-pikir au dang mapikir huau habis manung besin tambah matsonan non manur bigo no saya tidak pikir-pikir itu dang adong hitung-hitungan kenapa ala huboto do memang ulau tebdi jalan huboto dah ulau ni dan sia-sia nah iya mang ya jadi dua suku-suku ni nakinon ada mangula di debataninna udah yang mesti desa cepet mangula di debata artinya sudah ulau nata ulau ono partulu man debata war doi mangula di debata mangula rab do debata artinya
kita libatkan debata. Tapajulu Tuhani, Tuhani rab dohot tita. Dang kesampingkan. Dang ditinggal hon manang dang dikesampingkan. Alai tapajulu debata. Tuhan au menguluhon. Marab dohot horo Tuhan. Tugu maau. Buan maau, pimpin maau merhita tu dimton di berbadia Tuhan. Nah taulahumma. Nah, imalapatan na mangulahon rab dohot debata. Mulatin. Mulai madihita, molo sarong be suku-sukunin, arong taban amang lekson. Langsung do panipuli di dorakku. Dan tambahan lah panipuli, boy may tabaya amang dohot panipuli langsung kalian. Karena memang dipinata amang pendeta Thomas saat mata bina Twitter amang dainang, ala orang sehat amang paditata dipinata. Jadi langsung pinangido madohot hormat amang evangelis lesson song panipuli amang. Molate. Molate matutu amang padita nami. Molate di perpunguat di bagas sabornginon damang dainang nung atung takas betutu hatani debata naking nang tapatangi-tangi. Jala hatorangan di jamita taringo tu dongan pengulan ni debata nung takas beta patangi-tangi. Lainang pesongonia manginang saengge mahita tutu dada holan namanangihon songon nang pinasaha niya mang padita tanakingan nataruli natarpasu-pasui namanangi-nangi dohot na mangulahos sado. Jadi adong piga-piga nakingan songon nang pinasaha niya mang padita akaise do akka dongat pangulan ni debata ima akan ang porsea di Jesus Kristus. Puasa do ikonarong pangula di debata. Nahurang dogogo ni Tuhani, lau mangula husudi akan narikot di tonga-tonga ni pargulmiton ni ngoluta, narikot di portibion daw. Alainang do patuduhon ni Jehovah debata hamuliaon na marhite akan naposona. Takasro naking tapatangi-tangi di dia do hita mangula jala akka dia do akka tadda-tadda do nga pangulan di debata adong do naking di pasahat amang parjamita jadi adong do akka naong pinasaha ni amata padita nakingan adong do di hita naturuk marroha nasay mangului hita naik kita gabe gabe panugu-nugu mabeta-betai songon na nidok ni hata ni debata nakingan dohok dohita manuan boni marang berita naulii boloso dohot tita risi mungkin ra naing manian asal hita di dohot di namana bornabori jala madapo upa do sudi dongan pangulan ni debata. Nalaurupan na do hita jala molohatan ni debata madokon tung masabelgado upa ni akan mangulahon manangah hape tu goar manang digoar ni debata. Jadi amang inang somal do memangon di tonga-tonga ni masyarakat di tonga-tonga ni humaliang ta akan na mangula di debata ikom manian adong SK ikom manian nunga ditabelhon ikom manian nunga songonon adong proses pendidikan adong na nung melalui proses on ningon ma alai songon nong pinasahat ni amat padita nakingan parjamitata ima molotung peso adong eskata sian sada lembaga sada organisasi nunga adong eskata amanginang sia debata dalam naulina dingga doon amanginang alana adong do dang say hatahonot tonyan ni ida adong do eskasian lembaga alai dang tarida eskai marparbue marhite parngulona
alai naing mania kita na arong dison amang inang. Molotung pesorong eskata sian sada lembaga manang sada organisasi manang sian sada huria togu mahita maniop ima eskana sia Tuhani. Ima tadda naung porsea hita tu ibana naung tajakod do Tuhan Yesus Kristus gabe si palua di hita di ngolutta eska ima na tatiop asa tutu molotung pedang si panuan hita na yang manyak kita tutu panabor-nabori. Jadi amang inang na yang manyak kita ganup mersada-sada gabe dongan pangulani debata. Dohono name ma dia para tikion mauliate tomata padita untal manalu nang pasahaton patol hason hatani debata sai anggiat tuhata mama maso-maso amang padita sude keluarga suang songoni akapakubasian ni amang padita ta di dia pe mangula sai tuhata mama dongani tuhata ma anatutong mangaramoti. Song-song ini dihamu amanami do tinanami na adong di patpungat tadi bagasan bornginon moliate ma di persaurat tahun saya itu hatta ba nama dongani mangiring-iring lakata ganup marsada-sada. Moliate ma di hita saluhutna horas pinaulak ma tuamang evangelisti ortobing. Melate ma amang dihita sudena pasa makusentu inang ime simamura. Mau lihat tema tutu dipunguat tadi bagasa bornginon nunga tutu tolhas di pasahat akan naposona melalui sukun dohot alus jami tanong hita tangi di bagasa bornginon mau lihat tema tutu akan naposona anggia matutu sude na hingunang dipinasahan ni naposona boy gabe sulu-sulu di dalata sonari taparade mamuse rohatta marende mahita muse sian buku ede nomor 802 ayat sada rodi ayat tolu pakai tikim sonari. Osman. Paketikim sonari dapat tomah Tuhani unang godang sidalian ingat cepet ngulungi nungarade hasomangan di surgawi unang adang nakasada nasa berjambar di sini suan mahalang niraha di rumah Tuhatai las maroham di kotelan jala mabayos liye nungarade asalaan di surgawi unang adang nangosada nasa berjambar di sini. Molotai dudungata nasai marukil tokto unang pasompu sasusa tuburupiato nungarade asonangan di
sonari hita tangiho majolo titing dohot buah-buah ahado na boy si payut itonota tuminggo na naingro. Titing dohot buah-buah. Imatutu nga itatangi hobe titing manang buah-buah na boy si payut itonota tu bulan naro sayang gia matutu hita diliho dope na hasehaton boy hita muse marpungu muse di bulan na nangro. Sonari sa mau hita tutu tu tangiang pangujungi doho tangiang pasu-pasu imana lao niuluhon ni na posona amang hutal manalu tu amang naposona amang hutal manalu binasa matiki. Latena. Mandainang tapadu meruhata martang yang mahita. Dihoma pujian hamulateong duhot hasangapon ali di batanami ro disaliling dililing. Tumacalas rohanami ali amang alanunga hupuji pasangat pamiho jala utangihon hami hatami. Toho matutu ali amang gudang do sisabion alayotik do angku pangula alani ali amang mangidu hami tuho pergugui jala perbisuhi mahami asa marohan naringkas sami lau manabi sisabion nami asa ringgas hami manaburhon boni tuhau mai ima napasahaton boni ni barita nauli tuganup rohani akajolma di pertibion nang dongan nami pialiamang toktong pergugui songondongan pangula ni debata enung arito tuhoko diami adong panuan adong paniram alai tunghodo ale debata nami na betubuh hossa atau kape dada hami na perlu aleho debata nami na mangalehon hatubuan di rohani akajolma na bige barita nauli amang on mahami akayana kumu laos lamupaki mahami patariason barita nauli tugudang jolma asalamu rarat barita nauli tuliat pertibion asalamu rarat harajaumu di pertibion asa tibul hasanapomu mangguhi pertibion
mauliate madiho aliamang dongan nami nasiboy madohoti upasata mi tuho daging dohto dinasida homa nama rotisa. Dumubi mali Tuhan amang pendeta nami pimpinan nami se Indonesia amang pendeta Thomas disiwadi si Hombing. Natong boy madohoti nang pehurang sehat. Marduk ni roha hami di bagasan persiawan tuho aliamang. Marhite ubat na pinanganna. Marhite huwaso siyako. Pasihat ma amang pendeta nami Thomas Yombing marhite gowarni Tuhan Yesus Kristus. Nang saluhut na aliamang hami na madohoti na adong di Jumon. Dot akadongan ripe nami. Yan akon nami. Basa tami tuho homa na mamasu-masu. Ho na madongan ni hami. Ho na mamakke hami. Gabedongan pangulam di Portibion. Aliamang sudah program ni jelepai basa tay matuho. Asa totong ho na mamasu-masu. Boy merdalam muse sa denggan-denggan na saluhut na tahu hasangapon di warmo. Atong aliamang di ujung ni acara nami ope na hami saluhut na ripa mamertangiang tuho song tangiang niajar ni Yesus Tuhan na persia ima tangiang alia nami rapandok mahita alia manami dari benua ginjang saya dia mengwarna seruma harga tahu malam kami betul sone benua ginjang yon hami sadari haudun siapa hari sabab senami soal panjang nabi bisa niru nomor satu hati menghabis video ada dua mahamisan pangan menarik jauh tagu dia sama tamang dainang aka dongan na persia tu debata mulak mahita Tajaloma pasu-pasu sian debata. Asin rohani Yesus Kristus. Dohot holong ni debata amat. Nang persaurasian tot di berbadia. Ima na mangaramoti dohot mamasu-masu hamu saluhut na. Mangaramoti nang mamasu-masu hita saluhut na. Di bagasan baruginon rodi salileng di leleng. Amen. Amen. Damang dainang nang pinaribo pesudenarong di bagasa Jumon, nunga sipul betutu acara partodiot ta di bagasa Bornginon, sayang giak matutu hita di bagasan Hahipason, jala di bagasan Holong Nasian Tuhani. Manutup acara ta di bagasa Bornginon, marende mahita o Tanobata. Aku
Horas madihita saluhuna